9 bulan manganduang, wakatu malahia tu angok di gadai, banyak, Pak, urang nan maningga dek malahia. Jawab murah-murah aja jadi urang. Malahian awak aja paluah ilin duang. 9 bulan manganduang. Lah lahia ka ateh dunia, Bapak Ibu, lah sudah alun lai, Pak. Abak e sato-sato gitu loh. Ado salamo ko awak urang laki-laki sato manganduang ko? Malahian sato e? Manyusuan ado e? Manompang manyusu nak kada itu. Beko ka manyusuan anak. Eh, laki-laki lah. Nah, kini Bapak Ibu, kito di gadangan, di sekolahan, di kuliahan, kini kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah sianu kacik urang. Kalau jadi anggota DPR lah bapak urang ka masalah. Kalau ketua lah ketua urang ka kito masalah. Kalau jadi bundo kanduang lah, bundo kanduang urang ka masalah. Lah sianu awak lah sepak. Kalau lagi nan kayo, oto awak lah mewah, kadai awak lah banyak, istri awak lah cantik, anak awak lah bapangkek-pangkek, ndak takana lai jasa ibumu. Cubo awak cubo lah anak. Ah, di siko tu. Ano lah. Ano lah, nah. Caliak lah, dia lah jasa baliak abang tak kama-kama. Kama bago. Baik bakoa. Nah, ado dipikia ni, induak ko lah jaso nan ndak bisa kito bali. Tapi walaupun induak gadang jaso, Bapak, jan awak remehkan jasa seorang ayah. Tidak akan berair susu seorang ibu tanpa keringat seorang ayah. Jan jawab, oh, kacau uku, induak lah bajaso. Ya, ayah tu pantiang tulang. Jodoh di kami. Lamo urang galak. Urang tadi galak jo kini. Apa dah tak rasa? Karajo apa dia? Ah, ini Bapak Ibu nan di lua jelang yang sangat kami hormati. Ya. Iko bantu perjuangan induak. Istri awak, awak ka lapau. Lapau lah jan 11, kadang awak laki-laki, kadang iyo manduya. Lah jan 12, ndak jo takana rumah. Alah kalah, kadang lah kalah mambayia. Alah model main. Di ma talatak Minangkabau? Minangkabau tu keputusan adaik e ciek je, Pak. Raso jo pareso. Baa kiro-kiro raso e. Lah jaleh paja lah kalah. Tu suah lo mambayia teh talua ampek. Aduh, anu, apo namo? Apo makai rasa? Bagalak lo tu. Galak lo lah. Basuah lo panjang moto. Ah, suah lo, kan tantu itu mamak ko dah. Ah, inyo tu lah, tantu lah ni. Itu karajo dah tahu lo, mamak. Kau tu dari kampuang, ambo dicecah, yo. Aku buek malu je, tahu je, tahu karajo den, yo. Ah, ndak tu bagarah, Bapak Ibu. Ah, kini, wah. Wahai ibu-ibu, wahai apak-apak, pemuda-pemudi, urang sumando samo sakali, jasa ibu. Allah gandingkan dalam Quran, Allah dan ibu. Ya ayyuhallazina amanu, la tusyriku bihi syai'an wa syai'an wa bil walidaini ihsana. Jangan kamu syirikkan Allah. Berarti Allah nomor satu. Wa bil walidain, dan dengan dua orang ibu bapakmu, hendaklah engkau berbuat baik. Di sudah Allah, ayah jo induak. Allah juo tidak akan pernah meredai seseorang kalau ibunya tidak reda. Kata Nabi, "Ridallahu fi ridail walidaini wa sukhtullahu fi sukhtul walidaini." Baso awak engko, marah, reda, sayang Tuhan, rila Tuhan ka manusia ini tasangkuik kapado sayang induak. Kalau induak sayang, Allah sayang. Tapi sebaliknya, sukhtullah, banci Tuhan, marah Allah. Lahia di ateh marah ayah jo induak. Kalau ayah jo induak lah kecewa, kalau ayah jo induak sudah marah, Allah marah. Elok di sana. Kadang-kadang dek lah babini, induak ko nomor tujuah talatak. Bini tu jadi kajo ni siang malam. Apo nan digalak? Iyo, kadang-kadang ndak takana induak. Kadang-kadang kecek bini tu je nan ditunggu ya, neh. Nan mambali oto kadang-kadang ndak amuah manaiakan induak. Baiyo lo ka bini tu. Manepon namo di mawai lah. Lai ko ma di Lubuak Aluang. Ka kama waang? Ka Piaman, manumpang amak ciek, ba amak ka baubek. Tunggu lu, Mak, awak kecek angkek bini wak lah. Ari tembak, ari patuih bajauah dah. Ayo, lah, bini e dulu. Lai buliah induak manumpang apo indak? Alah urang e. Antahlah. Batua deh, Wak. Baca semuanya. Bisuak nan ma lah bangih, ka ambo bangih ka ketua BKDP. Tapi ambo undang, ambo undang. Kalau bangih nyo, jangan ambo bangihan. Ah, ini Bapak Ibu, hati-hati wahai lelaki, termasuk diri ambo. Istri tu patamo dapek awak. Awak lah tamaik sekolah, awak lah berhasil berekonomi, awak lah gagah, awak lah perkasa, baru awak manjadi suaminyo. Nan manyekolah awak, nan manyusuan awak, nan manggadang awak, nan mamaliaro awak. Ibu. Tigo kali pangkek ibu dibanding ayah. Rasulullah pernah ditanya, "Ya Rasulullah, ya, kepada siapa kami harus berbuat baik?" "Ummuka, kepada ibu engkau." "Summa ya Rasulullah, kemudian kepada siapa?" "Ummuka, ibu engkau." "Kemudian yang ketiga kepada siapa ya Rasulullah?" "Ibu engkau." Tigo kali ka induak baru ka ayah. A sabab e tu, Pak, a sabab e tu, Ibu. Kenapa tigo kali ka ibu baru ka ayah? Kenapa? Ada apa? Karena ibu berjasa tiga kali lipat dibanding ayah. Ayah tidak pernah merasakan hamil, maka ibu hamil, 1-0. Ayah tidak pernah merasakan melahirkan, ibu melahirkan, 2-0. Ibu menyusukan, ayah tidak pernah menyusukan. Jadi, tigo kelebihan ibu dibanding ayah. Tapi walaupun takato, jan diremeh lo ayah. Ada, Pak, tantu dek Pak lah. Tantu dek Pak, ah, kena ni, ah, kalau wah, Pak, apo, Pak, ado manyusuan, ah. Dijawab, dan kalau tak ado, dan diancam, kamangan bumi. Mati tabaliak, tabaliak. Kalau mangaji ayah remeh lah, kecek Muhammad Arif, ayah ado, ado. Ah, dibaliak, aneh. Kan iyo tu lah. Mak ko lah 2 tahun sakali ko galak. 2 tahun lah galak. Lah 2 tahun lah mak galak ado nah. Lah takantuak awak nah. Alun. Satingga 3 minit. Ko kecek ko awak jadi sajam, kalau sajam ko awak mulai jam 11 tadi. Sudah jam 12. Alun lai. Awak kan mandoa kan? Alun lai tak awak eh? Ambo lah. Ah, oke, baik, kito sampai saketek lai. Cubo bayangkan, Bapak Ibu. Iko je bawa pulang, Bapak Ibu, bahagia hidup Anda. Kalau Anda berhasil membahagiakan orang tua, kalau Anda bisa menyenangkan induak, walaupun nyo meninggal dunia ataupun nyo masih hidup, kebahagiaan di depan Anda. Tapi kalau induak kecewa, induak bangih, induak marah, tarimo iduik bagaikan karakok mamanjek batu, Pak. Iduik sagan mati namuah. Tantu nah dek awak patah. Yo bana, awak urang Minang ko mangarati bana. Jan cubo-cubo bini nomor satu mambana ambo, Pak, Pak. Bini nomor bara tu, nomor satu terakhir kan ado. Siapo nyo kalah dulu ndai, Pak? Kaba saburuak-buruak induak, satanggiang-tanggiang induak wak, saitam-itam induak wak, satenjak-tenjak induak wak, bisa induak dituka? Ndak. Bisa dicari tuka induak wak? Ndak. Bisa ancak-ancak bini bisa dituka? Hei. Laksanakan. Yo, kalau karajo yang mana tadi? Awak kan diatur, ko main buat awak-awak ditagah, eh. Kama dah, kama dah yang cari amak, ko kama. Kau cari amak, kau cari amak. Beko tu cari bentengan pitih lu sinan. Tu induak den mama kau. Induak kan, malahian kan. Awak lu ka diatur-atur, eh. Hah? Ditambah. Mamak lah tuo mege lah. Tapi ganti lah. Ditambah, mamak tu biasa. Kalau diganti tu ndak kekal lah. Mamak bacakak lah jo mintuo tu. Kalau ada Tuanku Bandaro Sati, ka Sukabumi lah bacakak lah jo mintuo. Yo, kalau bini ndak tahu terima kasih kepada induak, tahu ka ibu nah. Ini suamimu berhasil berkat doa ibunya. Kecek awak, ndak ko, ko nyo dah manggaleh samo awak, ndak ado tu doh. Galeh tu sambia, Pak. Doa ibu tu keramat. Eh, ndak. Ya, bini ai, Pak. Apa jangan di Facebook aja, Pak. Ah, suku itu, suku ada mah, kalau jadi dalam Facebook. Facebook kan banyak ada orang, Pak. Kalau mode Facebook. Kamu kecek, eh, kau coba buat, kecek ke rumah, Pak. Jadi di posting itu jadi daro tu. Kamu jadi daro ke, daro bini wak liak. Kenapa jadi itu? Kalau dia kau jadi daro, berarti kau sekali lagi. La ilaha illallah. Nah, intinya apa? Intinya bahagiakan ibumu. Artinya, cari reda ibu. Kalau ibu lah sayang, kalau ibu sudah reda, kalau orang tua lah senang hatinya, insya Allah doa ibu sepanjang jalan, ke mana pun kita, berkah dari ibu, doa dari ibu akan menyertai kita. Amin ya rabbal Amin. Kita lanjutkan kaji kita, Bapak Ibu. Rasulullah berumur 25 tahun, dipinang dek Siti Khadijah. Apo dek Piaman ko, Pak? Maaf, jan tasingguang lo urang Bukittinggi, Pak. Adek Piaman tu urang padusi mananyuan laki-laki. Nabi Muhammad tu pertama beristri Khadijah nan maminang we. Ndak ado kan Nabi Muhammad nan ndak nikah Khadijah. Ah, ni rencana ni awak eh, ndak ado. Maka Khadijah je, "Ya Muhammad, ndak apa. Nyo kan kalau urang marando ko, Pak, kan tasabuik kalau nyo ndak balaki. Kalau urang gadih ndak mau nyabuik doh." Kok urang tu baa je, Mai? Baa je ni, anu je, wala. Kau masuk ya, kau itulah. Kato Rasulullah, kecek Muhammad jadi nabi tu, tu lai. Ndak betul, cek ni, kalau itu masalah eh, tamui mamak ambo, paman ambo. Urang Arab ko, Pak, mamak eh dunsanak ayah eh. Abu Talib, kalau awak mamak awak dunsanak induak awak, awak suku Tanjuang, urang Tanjuang tu basukonyo mamak awak, mamak awak. Kalau ambo Koto, urang Koto, nan angkek-angkek amak ambo tu mamak ambo. Kalau urang Arab ndak, urang Quraisy. Inyo sapasukuan jo ayah eh, badunsanak jo ayah itu mamak eh. Ah, tamuilah mamak ambo. Ah, ditamuilah dek keluarga Khadijah. Akhirnya bagaimana ko? Setuju, diterima, yaitunyo dek Rasulullah pinangan Khadijah. Mako nikahlah Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Bara umua Nabi waktu tu tadi tu? 25. Umua Khadijah? 20. Wah, kini ditalok ati dia tu. Kayu. Ha? Kayu ni Khadijah talok. Oh, kok di kayu dek. Mamak dah sama pitih. Kok di kayu dek bisa membantu agamo, Mak, eh. Ah, itu. Oke, umur 25 tahun Rasulullah resmi, yaitunyo bernikah dengan Siti Khadijah. Khadijah berani mengorbankan seluruh tenaganya, hartanya, kekuatan pemikirannya, semuanya. Untuk apa? Untuk perkembangan, untuk menyampaikan kebenaran di tengah-tengah umat oleh Rasulullah Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harato untuk agamo. Di awak alun talok lai ko. Awak harato awak untuk buek rumah lah ko. Bali oto, dari oto, oto Kijang, Panza, ka Innova. Dari Innova beso ka Rebon. Dari Rebon beko tu lai naiak lo dak tantu Rebon be kateh ni tu dah. Pajero, anu tu. Pajero. Pajero, kan merek oto lai. Pajero. Pajero, kan. Bara bali oto ko 700 juta. Bara lah ka rancak, bali jo tu Avanza 85 juta, 600 juta lai sadakahan ka pondok pesantren. Bara lah ka rancak. Aku indak, oto e hargo 500 juta dijua, dibali hargo 900 Alphard. Kana guno e tu. Anu ko naiak martabak awak dia. Martabak. Di adokan urang awak lah oto mewah. Awak kini dulu oto Avanza buruak, kini oto awak lah mewah. Sainggo urang tacaliak lah tacewah. Kalau oto mah mewah cak nu eh. Si Kancia wah. Namo si Kancia mah Minang tu banyak. Si Kancia, yang panjang, semacam. Balakang mah tu. Iyo. Ah, tacengang urang di awak tu ko. Kalau urang tacengang di awak, Tuhan tacengang tidak. Kenapa? Semua yang kamu kejar, duniamu, hartamu, istrimu, pangkatmu, jabatanmu, tidak dipandang oleh oleh Allah, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila amalikum wa qalbikum." Tuhan ndak mancaliak kayo anda. Allah ndak mancaliak bantuak rancak tampan cantikmu, walakin yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila amalikum wa qalbikum. Dan tetapi, lakin tetapi, Allah mancaliak karajomu dan hatimu. Colah. Awak lai ado bahati? Tuhan yang jadi ado bahati. Lai pernah takana Tuhan? Yo bana lah ko. Sajak mulai sumbayang, usalli fardhan subuhi rakataini ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Yo bana bapiwah tu. Caliak-caliak dek alah paja. Salah kencong. Sajak mulo takabia sampai sudah panganai lalai. Lamang tapai kata kan. Anu dapek lamang dia, ndak ado dapek lamang dia. Jadi lah duo tindak panggilan tadi tu. Ado tu anak takana, takana realita hidup permasalahan. Nah, nan takana dinyo dunia dan dunia pikirannyo tu, aku sedang ari karajo ni, itu nan takana. Permasalahannya apa? Permasalahannya Tuhan ndak tantu. Aku bahayo, bahayo. Tuhan ko kalau ndak tantu, ndak bisa dikana doh. Kalau sia Tuhan awak, Allah itu namo Tuhan tantu doh tu mah. Cubolah kana dek awak. Allah, Allah, Allah. Ado takana bisuak pagi ko kadai nasi jam bara bukak dek ko. Iyo lah mana? Tadi banyak kadai nasi tanggal bara buah tadi tu. Kotak amal di kadai nasi, kadai kain ado batak ado. Ah, iyo, iyo. Kadai nasi sado, ayo tak ameh kan ado batak ado. Masa di kadai nasi sado lah, ado nasi ko itu. Ndak ado urang kadai kain ameh tu. Masa iyo ndak ado? Di siko ndak ado kiri. Tukar baju lai. Bali baju, bali baju ndak ado. Ndak ado kotak ado. Ndak ado. Ndak ado kotak ado. Ndak. Nasi tu buat kemuliaan ko. Bukan tidak lagi makan. Oh, iyo, iyo. Kau ado bayia tidak diam. Oh, kalau kau iyo lah bayia, kalau kau bayia 3.000 lah. Ah, ini ibu ya. Ketek di layar, ketek dulu. Baa mangko sajak mulo takabia sampai sudah pangana ndak bisa ka Tuhan tu? Jawabannyo mudah je, Ibu. Karano Tuhan tu ndak tantu, tu mangko ndak muah takana. Tu sababnyo. Ndak picayo, cubolah tunjuakan. Cubo tes ko. Batunjuakan dek awak dulu. Namo ayah ambo batunjuakan dek awak. Namo amak ambo nak lah. Kalau namo ayah dulu ndak tantu kan. Namo amak ambo tu Kanimar. Lah tantu dek awak namo, sia namo amak ambo? Kanimar. Kanimar. Cubo kana. Lai bisa dek awak mangana, eh? Cubolah kana, kok iyo bisa dek awak. Sabab nan tantu dek awak kan namo e jo baru. Betul lah, Ibu, ya. Tasia nan Kanimar tu nan tantu dek awak. Iyo. Ndak rumah ambo nah, nan agak rancak sikit, eh. Ada pulo. Ko mau ko walaupun tagak darurat, Ibu, ya, bismillah. Iyo, doa nunggu. Mana uih dah. Sajam macam mana dulu, kau sudah. Kau sudah, kau mana kalau makan lo jam bara, ya sudah. Ah, besok agak lambek tibo tempat ketua, besok. Ah, ulang ya, Bapak Ibu yang berhormati, ini sedikit agak di tasawuf sikit, eh. Ko ambo mangana suo ko, ambo mancaliak ikhlas tetap bayang tadi buya. Nah, ulang baliak. Baa mangko ambo buya model macam, baa mangko ndak bisa dek awak mangana Tuhan? Karano nan tantu dek awak namo e jo baru. Nan Tuhan tu bana alun tantu dek awak, Tuanku tu ndak bisa mangana, eh. Caliaklah, ambo kini sabanyak ko awak, ambo tunjuakan, namo urang rumah ambo lai. Namo urang rumah Tuanku tu Rahmaniati, imbau nyo si Rahma. Imbau nyo si Rahma. Ambo tanyo ka awak, sia imbau urang rumah ambo? Si Rahma. Nah, cubo kana dek awak. Kok bisa gitu? Dia ambo bisa kananyo. Apa perbedaan awak? Ambo tantu dek ambo namo e, tantu dek ambo urang sini. Bisa dek ambo kananyo. Ha. Nampak dek ambo galak e, nampak. Senyum e, nampak. Kenapa? Sababnyo tantu dek ambo, bukan namo aja tantu dek ambo. Takatulo jo Allah, Pak. Kalau namo aja tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Sami Allah, Allah, Allah. Kadang satu, la ilaha illallah. Ah, dia malah berdoa, la ilaha illallah, la ilaha, boleh ayam ada ke bukunya. Ah, cari. Bisa lebih tu, ya. Yo, kok sesial. Lebih tu deh, tu. Nah, kito nan ndak apo ya, ndak tahu. Jadi hasilnya apa? Mako tu ndak mau konsentrasi dalam sumbayang datang tu. Takana lalah dalam sumbayang. Ada-ada mah, mah kadang apalagi awak sumbayang berjamaah. Awak lah kencong, awak lah kencong, Allah, awak lah kencong. Allah, awak di rumah. Ada posisi kuat mah. Nama nang gue, ih, dia. Doh. Anyang lah. Nyo sarek bacaan sumbayang tu tadanga di awak. Ndak tadanga di urang sampiang lah. Ada lah sumbayang tu. Astagfirullah. Imam mani nyo makan lagi. Kajuik, kajuik. Lele. Lele. Iyo deh, apa? Siapa aja? Ndak nampak tu kamu deh itu deh mungkin. Atau mah. Ayo, kau naik angkot. Ndak salah. Kalau ado urang kancang mereka tu, tu dulu mazhab Malik. Kalau awak tu di Imam Syafi'i, garik awak di illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Di illah tu kalimah hakikat, Pak. Dihakikatkan yang wujud, yang ado hanyo Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kedua, at-tahiyatul mubarakah. Wah, kok kayak kau galak je. Galak ado. Dia aja apa? Kancangnya dulu guru. Ndak salah dah. Awak dek ndak pernah nampak tu kecil salah. Nah, iyo kalau di luar tu babayu tu. Bakait. Cudi katanya. Ah, tu nampak ada kuciang. Ah, ndak usah usik. Kalau dengan nan kancang garik tu mungkin mazhab tu ndak Imam Syafi'i. Kalau awak mazhab Syafi'i tu garik awak di asyhadu an la ilaha illallah. Kaji nampak balipek tigo basatuan dulu. Atau ko bagi nan labiah, jo buya, jo ungku, balipek nan partamo, ayang karaja, sabana kasar, sabita, sabana urin, uji am, sabana diri, balipek sumangaik tingga, Allah, Zat, Muhammad, sipaik, pulangan sipaik kapado Zat. Baa caro mamulangan tu, Ngku? Ah, tu mangaji jo guru satiok wirid. Kali wirid tetap siko kita? Hei. Nah, alhamdulillah, mangaji jo Ngku Bismi, jo Ngku Basa, mangaji jo Ngku Put, jo Ngku Bagindo, banyak guru-guru kita semuanya hadir. Dah, jadi PR kita apa? Bagi urang PKDP, bagi urang Ikatan Keluarga Minang, anak-anak Minang yang tinggal di Sukabumi, kalau Allah lu bantu dek Bapak Ibu, jangan harap anda batuhan ka Allah. Iko Tuhan mi ndak tantu, urang sumbayang, sumbayang. Hanyo sia nan sumbayang. Allah mah tu namo Tuhan tu. Nan disambah tu sia, Pak? Nan manyambah tu sia? Sabananyo kaji ndak gini, Pak. Nanti waktu Isra Mi'raj, waktu Nabi naiak Sidratil Muntaha, bertemu dengan kebesaran Allah Taala, baru situ kaji nanti mah. Tapi kini kalau jo izin Bapak Ibu, ambo sampaikan. Tanyoan sia nan disambah. Siapo nan manyambah? Oh, kaji ungku ko, kaji sasek, rumah lah kamayang tagak siko kini. Jan bisuak, kan ado lah ko. Tadanga ungku mangaji, dia kaji tubuah, yang karajo sampai tahu, ah, kaji sasek ungku tu mah. Ah, jan bisuak. Kini tagak kamayang. Nama nan sasek. Ado nama kau sasek, mana? Ndak. Tu cameh tu. Ya, istilah tarekat itu, Pak. Ayang Karajian, Ayang Samita, Uji Am, Uji Muhad. Ah, tu, jo guru kito lah kito kaji. Anti dudukan itu, Pak. Sia nan manyambah? Dima tagak manyambah? Apo isi sambah? Baa bana urang manyambah jo urang nan sambah. Ah, tu baru ilia mudiak mancari pandan kecek Buya. Ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri. Ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu ilanglah ujuik diri. Abah, anak sabanai, anak sabanai tu jo guru anda masing-masing. Sabanai sampai kini tu, Pak. Sampai kini beko, talabiah lo karek lamang awak. Awak lagi di jam 11, ya, kini jam 12 lagi, ya. Awak sudah. Nah, itu saketek ambo lojokan, supayo bagi nan mangaji, bagi nan batanyo ka guru, bagi nan babaiat, bagi nan batarekat, carilah kaji ka guru. Awak di alam ko basaringek ciek ko je, jadi malah saringek tanpa hakikat. Hampo. Artinyo, kulik tanpa isi, itu namonyo hampo, saudara. Wal haqiqatu bila syariatu batilah. Dan hakikatnyo samato-mato ndak basyariat itu juo batal. Apo maksud tu? Kan banyak urang kini, Pak. Sumbayang jo urang pakai DP tu alun urang IKM tu. Tu baa, sumbayang siko ah. Ah, tu malang wong deh, ah. Siko je kecek sumbayang aja mah. Tiang lah, pagi dah tibo di ateh, lazek samo bato-bato lah. Sumbayang jo Ungku Basarudi tu alun kaji dia tu dah. Ah, kamayang den tunjuak. Ado lah tu, ya. Banyak kini tu sanak. Nan manganggap remeh guru lah, ungku tu alun sampai lah, kaji lah sampai kazai. Bayang ado tu. Bantuak muko ijau, bantuak setan tu. Iyo, Pak, urang-urang ampun nan indak mamadok kato tu, muko tu ndak janiah. Iya, betul. Awak, dia lah itam ge kulik asal awak, tapi lai barasiah lai ado wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal muslimin. Iko kadang-kadang kaji lah samo, ambo ndak manuduah siapa-siapa, tapi jan sampai kanai lo ado itu. Oh, lah beredar kini ko, Pak. Ado? Kaji nan indak ado basariaik doh. Ndak ado manaiak haji doh. Bakorban ka agiah je ka guru tu pitih. Siko jawi agiah je ka guru tu pitih, siko jawi samo jo korban tu. Mana ada syariat seperti itu, Bapak Ibu, ya? Ndak ada. Syariat itu, Pak, balayia babatin. Bakarajoan dengan anggoto tubuah, Pak, bakana dengan hati. Tapi kalau hati ni mangana, tubuah ndak bakarajo, itu namonyo bukan syariat berhakikat. Cuma banyak ko, syariat dan tarekat, hakikat dan bamakrifat, balayia jo babatin, bakulik jo barisi, baru salamaik kito dari dunia sampai akhirat dalam kalimah la ilaha illallah. Umur 40 tahun, Rasulullah resmi diangkat menjadi nabi, menjadi Rasulullah. Ayat engko, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi akram, allazi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam." Lima ayat pertama ini turunnyo di Gua Hira pertama sekaligus maangkek Muhammad jadi rasul. Subalun itu turun tu angko, Nabi alun jadi rasul, ya, Pak. Setelah Nabi manjadi Rasulullah, ditugaskan manyampaikan kepada umat, mambawa umat manyambah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang beriman, jujuang titah Allah, jujuang titah Nabi, jujuang titah guru. Jauhi tagah Allah, jauhi tagah Nabi, jauhi tagah guru. Ambo yakin urang Minang, Pak, di mana saja Anda berada menyaksikan kami malam hari ini, ambo yakin urang Minang tu tantu bana nyo nan disuruah Tuhan dan jaleh lo nan ditagah Allah. Cubo ditanyo lo, sumbayang basuruah atau batagah? Suruah. Ninduak bako aniang ajo dari jauah. Oi, sumbayang basuruah batagah? Puaso basuruah batagah? Suruah. Bazakaik? Suruah. Naiak haji? Suruah. Bagunjiang? Kalau tantu je tu. Kalau giliran sumbayang ni, tapi kalau bagunjiang ko mambana awak. Sabana ndak bisa ditinggaan. Aduh, ya. Ini kalau muhe mambayie gunjiang ko muhe. Awak gua kalau bagunjiang ko ndak tabayie apa do terus. Ibarat kama ka dibayie. Nikmat tersendiri bagi ibu-ibu gunjiang. Laki-laki ado gunjiang pado awak? Ah, jan baru dua, dua. Kalau mak di, bilo tadanga ado awak laki-laki bagunjiang? Ndak ado lah, kalau laki-laki namonyo mota. Kursi namonyo gunjiang. Awak banyak di lapau tu, mak, bapak, ibu, apak lapak menentu seno, tak? Ndak ado lapak gunjiang lah. Pini induak bilo lah baduo. Lai, pai kau baralek kau masih. Lah, lai kali kai. Tili bahani, alek sabarang rami di kau, tapi sampah indak ado. La yaghtab ba'dukum ala ba'din, kata di dalam Quran, jangan kamu sabuik, jangan kamu katokan aib, jangan kamu ghibah, jan dibaco buruak jelek urang lain ka urang lain. Dek awak padusi, maaf ibu, ambo induak ambo padusi lo, istri ambo padusi lo, kakak ambo padusi lo, adiak ambo padusi, ambo ndak menuding anda. Memang perempuan itu bana nan paling barek. Panek di anek, sampai ka minantu. Apo tu ni? Ancik lo. Oh iyo, patuik manyasalan lewat bana. Maaf, Bapak, awak janji dikit jam 12, kiro lah 12.30, Pak. Emang kalau lun tamaik lah, Pak, ndak lo lamo perasaan. Mulai lah, mulai tadi. Sia nan lamo mulai? Awak lo nan salah. Ambo jam 9 tadi jam mulai. Ini baru, siko hebat bana manyusun acara. Dia tak lewat terakhir. Ambo ada tak lagi juga. Terima kasih banyak. Panitia memang hebat. Nah, sudah ko ka capek deh, Bebo. Pulang ngaji tu jam 9 tu sudah matonyo. Ko tapaso ambo main ibu-ibu awak kan. Di balakang tu tadi ado tu di tenda. Ah, jangan sampai ka samba, sampai ka minantu, sampai ka panyaluran, bagai sagalo macam. Itu semuanya, Bapak, Ibu, ibu-ibu yang ambo hormati, hati-hati. Kini awak lah mangaji, awak lah basurau, awak lah pado kesatuan. Mari kito pending lai, kito kurangi lai nan ka mambuek doso. Doso nan indak bisa diampuni Tuhan itu salah. Doso bagunjiang ndak bisa Tuhan mampunan, Bapak. Doso ndak sumbayang bisa diampunan Tuhan. Tapi doso manggunjiang urang ndak diampunan Tuhan sabalum minta maaf kapado basangkutan. Betul. Awak mambagunjiang Muhammad Arif. Banyongyang-nyongyang lagi minta ampun, ndak ka diampunan Tuhan. Baso Minang lah. Ndak bisa. Kamu berdosa dengan Muhammad Arif. Telepon dulu, minta nomor HP bawa ketua. Tua, Sarial. Siapa nama ketua? Mardian. Mardial. Mardiati, no. Dia hanyo terus bapak bayar dia. Dia sumbang, dia sumbang tu, cok pakai haji dia. Ah, tanyo ka Mardial. Mardial, minta nomor HP ungku tu. Kau ndak cari di Muhammad Arif TBS, nampak nomor HP. Telepon ku. Ah, kaba, sia awak ungku di Sukabumi, wah, ah, kaba. Kan itu lah ungku patah lah, tapi punyo lah takecek ungku di awak bantuak bawah. Ah, ko iyo, minta maaf awak ungku, ah. Kiro-kiro mau nanti, ah. Tantu lah. Apo den dikecek tu bawah? Sakali sabuah japo lah kecek tu bawah, tu tak ada boleh. Uni bisa ambo maaf, tapi mambayia 15 juta. Pas bayia 15 juta, urang pe mau. Ndak bawa lah doso tu mati. Ni hati-hati doso dengan manusia. Doso dengan Allah, Pak. Allah, innallaha ghafurur rahim. Tapi kalau doso dengan manusia, adaik diisi lima puluh ribu, Pak. Tu urang Minangkabau. Masalah, adaik diisi lima puluh ribu. Minimal minta maaf. Murah-murah, apa doso juga. Utang, cek. Doso mulai tadi, cek. Hati-hati, jadi kau mati tu, Pak. Beko, terakhir masalah mati. Setelah itu, Bapak Ibu yang berhormati, lah tugas Rasulullah menyampaikan akhlak yang mulia dengan sifat sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Banyak realita kehidupan Rasulullah yang memaafkan umat, yang sayang bagaimana tindak tanduk Rasulullah di hadapan umat manusia sampai menjadi tauladan dewa. Kita ingat ndak bisa kita lupakan sejarah nan sangat acok baru sampai ustaz-ustaz. Nabi pernah tiok Jumaik diludah urang Yahudi. Kanai ludah. Ari Jumaik, ari Salasa lah mulai dikumpua di dahak tu. Nabi Jumaik kalau. Ah. Bagi nama yang Salasa ari baru lah mulai tu dah. Jumaik lalu, Jumaik lah. Ka Bahang, kami Jumaik, banyak tu kumpul. Dikumpulanyo ko, ya? Mungkin ada orang yang baru. Alah, ilah. Walaupun kita di Sukabumi, Bapak Ibu, kita harus merasakan baa raso di Piaman. Mo bukan ndak pandai basalasai, Bapak Ibu. Salasai tu murah tu jadi. Pi bako ka seminar tu, buliah taraso-raso di Piaman lah. Langsung sariak dia. Asal di Gasan dia, asal di Tuku nah, asal di Pasar Piaman nah. Ah, lalu ada sana ambo. Diludah Rasulullah. Tibo sih. Cari Nabi. Ya Rabb, wahai Tuhan. Allahumma hdi, wahai Tuhan, tunjuki umat aku. Fa innahu, mangko sungguahnyo urang ko, ya Allah, la ya'lamun. Nyo ndak tahu. Nyo ndak mangarati bahwa ambo ko adolah Rasulullah. Tunjuaklah, ya Allah. Nabi pai jadi. Kalau awak dapek ludah, ndak diegangan lonceng gareja tu sajo. Jo ayah sia ayah tu tak katonyo, waden ludahan. Awak, Nabi ndak sabar. Bana. Ah, ko contoh juo. Ah, tengok lu ludah ni, Mak, eh. Jumaik lah tibo, tibo lu ludah baliak. Itu, ya Allah, tunjuak paja ko, ya Allah, nyo ndak tahu kalau, ya Allah, maso ambo ka Rasulullah. Waduh, kadi. Cukuik katigo, lambek lah paja ko ludah. Mang lambek. Dia sangat oleh dah, kau main dah, ludah main dah. Itulah bahaso Nabi tu tagak. Sakik. Alah, lamo dah Nabi, alah, lamo ngaji-ngaji. Nabi pai deh. Nabi ko lah pulang Jumaik deh. Pai Nabi. Jumaik, pulang Jumaik singgah Nabi datang. "Hai fulan, iya ada apa?" "Urang nan tingga siko di ma kini?" "Ya Muhammad, inyo sakik paneh, mah. Paneh. Kin kati, anu, kati panyakiknyo ko, oh, asam." Asam lambuang. Asam tumbuah. Paneh. Oh, damam sakik iya. Bergegas Nabi pulang. "Ya Aisyah." "Napa ya Rasulullah?" "Apo nan ado di rumah awak kini lamah dimakan?" "Anunyo nyo junjuangan aku ado kurma tigo." Kurma sadang ampuhnyo, Pak. Tigo buah tu makan beko jo junjuangan sore. Ha, bungkus saja. "Mau ke mana?" "Oh, kawan ambo sakik parah." Pai Nabi kato. Caliak Nabi pado lamang wang. Dek awak, cek Nabi, apo mati sudah. Itu kan bahaso Nabi, enggak. Kalau awak kan udah, banyak asai dia. Mungkin kalau dulu dah. Itu bahaso aja. Bapak utang je. Oh, utang je. Yo, cek. Tapi Nabi dah udah itu aja. Nabi dia doa ni, Pak, sakik apa, Pak? Lah bara lamo yo, sajak sudah maludah nan patang. Iyo, main ludah lah, satu langsung sapo deh. Oh. Itu lah bahaso kampuang itu gaya. Oh, nah, yo tu aja. Kunyik lah. Kato seorang laki-laki tadi, "Ya Muhammad, kuaso kaliliang ko, Muhammad, kawan den sadoyo, Muhammad." Urang dakek jo ambo sadolah. Ndak ado surang lai manjingau doh Muhammad. Sementara engkau yang sangat aku benci, ya Muhammad, yang aku ludahi, yang aku caci, dan aku maki setiap hari, ya Muhammad. Engkau lo dulu tibo, ya Muhammad. Sungguh mulia akhlakmu, Muhammad. Saksikanlah, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini salah satu akhlak Rasulullah, memaafkan urang nan sangaik jahek kanyo. Awak ndak usah nan jahek ka awak ko. Urang tetanggo awak nan lah sakian lamo ndak bakasapoan. Bi ipa awak lah salamo sakian ndak singgah-singgah ka rumah awak. Bisan awak kalau bacakak jo awak gara-gara sumareh patang ko. Banyak masalah urang Piaman ko, sumareh itam nyo bacakak jo awak. Ah, mau bangga anak. Kuliah ah, umah urang, oh, sumareh, sumareh layua ko kuliah. Anaknyo tu lah bali hotel, bali umah, rumah kau. Nah, ni, mari kita teladani Rasulullah. Umur 51 tahun, Rasulullah Isra dan Mi'raj. Nah, kini aja, Pak, 3 bulan lagi. Setelah itu cukup 63 tahun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi meninggal dunia. Sagalo awak nan tibo ko juo ka maningga. Baa sanak kiro-kiro, lai ka mati wak kiro-kiro? Mak, lah bara umua mak ni, Mak? Mak lalok-lalok, Pak, oh. Lah bara umua mamak ni? Ampia. 60 lah cukuik dah. Lah ampia. 3 tahun saja. 3 tahun saja. Mudah-mudahan awak kudian dulu. Tu manga mak pasawian baru mati. Kalau kudian pada ambo kan samo pasawian baru mati ni. Ana mu, anu mak nan lapeh kan. Sakali ko sobok awak suruah mati tu. Oke, Bapak Ibu, siapapun kita, mendeteksi kapan mati ndak paralu doh. Cuma nan sangat penting, siapkan diri sabalun mati. Mati. Kalau 63, 60, memang kok 100 tahun lah memang mak boya. Kini 60, kok 100 tahun, itu ndak lamo, Pak. 40 tahun aja. Kullu nafsin zaikatul, idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah, dek urang nan bapulang, dek awak. Lah dulu mamak awak, lah dulu kakak awak, tapi bagi beliau kembali kepada Tuhannya. Musibah dek awak, mujua dek baliau. Kan model itulah undang-undang alam, mujua si anu lah dipanggia dek Tuhan eh. Cuma malang dek awak nan tingga. 40 tahun lai. Tahun, tahun, tahun. 39 tahun dari 40. Bara tingga? Satahun. Satahun. Bulan, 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 bulan. 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, nggu, nggu. 3 minggu, bara tingga? Saminggu. Tu cameh, Mak. Minggu. Ari, ari, ari. 6 ari, bara tingga? Sahari. Sahari samalam. Jam, jam, jam. 23 jam, bara tingga? Satangah sajam. Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga? Datiak. Datiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang bapak di mandeh. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu Anda. Artinyo, jan sampai urang mati, awak mati lo. Kan banyak gini tu. Mati lo eh. Sumbayang indak, poso indak, mangaji indak, inyo dulu mati. Mati ya lah namo. Nah, artinya, siapapun kita adanya, dimanapun kita berada, apapun usaha kita, pastikan kita siapkan diri untuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Pulang di Jakarta, apo dibawa, Pak? Dodol. Pulang dari Medan, a dibawa? Salak. Salak. Pulang wak di Pekanbaru, a dibawa? Naneh. Naneh. Pulang wak di Kota Padang, a dibawa? Buah. Pulang wak di dunia ka akhirat, a dibawa? Lamang. Ayam. Lamang. Oh. Lamang muluik ya. Amal ya. Amalan salihan mutakabbalan. Amal saleh yang diterima oleh Allah Ta'ala. Bagaimana karakter amal salehnyo? Baa diterima Tuhan? Ah, itu ulangi kaji di pawirian awak, Bapak Ibu. Kenapa? Mati pasti. Amal saleh juo pasti. Diterima dak diterima dek Allah, itu belum pasti. Mako mangaji dahulu, baru tahu karakter ibadah mana yang bisa diterima dek Allah, yang bisa mamaliharo kito, dan bisa mambawa kito salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Amin. Tak dengan ka pulang sangguik taburi maliang, sabalum mati bapasankan, tolong jan dibawo doso mati. Lai ado doso? Tingga di dunia. Badoso itu biaso, Pak. Badoso di dunia itu kito manusia badoso biaso. Tapi nan mambawo doso mati tu luar biaso. Jan sampai dibawo doso mati, Pak. Kalau badoso, baa magana awak manusia lah. Badoso biasa. Tapi jangan sampai dosa itu dibawa mati. Kalau dibawa doso mati, baa tu ko? Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sagadang bijo bayam akan kito tarimo nanti balehnyo, baiak nan elok maupun nan buruak. Mari kito basamo, lai picayo lah. Yoi. Lai picayo kito di sana? Hei. Kito akhir dengan salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang. Ka kida jalan ka muaro. Sadang bakini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang lantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun, mandeh-mandeh, apak-apak nan di lua jo di dalam, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo ta, libatkan maaf sadonyo. Hey! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.